Kardom kadokave aphan sitame, kanghu sitame ason ason do. Ilitum emek athengno amat kanghu sitame do. Lapen ke ilitum thekdun longle pin akanghu sitame do. Lasi non alom ke lala sitame inghuhulo monit atum, ilitum la English pen mate areng kelok alam ke scammer pusi kipu pulo. Neli bangso a video kaselam athe abang ke lasonlo. Inut kro asangho alangli neliphan nangkolo. Alanglitum aphan sitame komane abang ke chongthuidetlo. Amatsi lason akisung anut kaprek a-Karbi atum abang ke phone nangne pusi alangli neliphan sitame nangpachinilo, bangso aphuthak thanpon tha pu. 500 nangjoma lote, achiklo jongting 500 nangpilote anke mane 15,000 adim long pute 2 bosor te chokpo pu lapusonsi kethan than, pajumi soso li. A receipt kadokave ta nangtekang, nangtekang, a phone number anta do, lasi laso apot mane nangli pachethang tha, mane pachere nang, arleng atum neli ke loss dun anta choklo pulo. Neli nangtum aphan kethan retji alam abang ke avelo, alangli kopima keningje halabangso audio mate call record le nanglitum sitame arjupon iknon. Sitame ilitum ethe thini chethan nang, nanglitum sitame thekpon long thaipo, rong ajo angtan pen amonit atum vangpo, ahormu nangkejorjor. Ilitum abang ke ahormu mesen tinkokpo, enundetpo, hala ador abang ke mepiklo pusi ilitum mathaji. Sitame nanglitum mathatha, madu le ajat le jor sitame alanglitum ale aphansi keklemlo. Alanglitum methang aphan chepaloss detji aphan le alanglitum abang ke keklem ke kalilo. Lapen ke dothulang isi rong kelutlut. Non bangso alam keklang-i abang ke mate bangso abirta neli karjulong abang ke lasonlo, rong lutdamlo, Karbi atum arong lutdamlo. Konane amonit alanglitum kechethanji ke, konane Nagaon puthaiji, konane Hojai puthaiji, konane Doboka puthaiji, la-an abang chininedetlo. Sitame alanglitum vangpo installment pu asonsi alanglitum abang ke nangthanji. Pini solar installment pupo, fridge installment pupo. Lapen ke pangbardam denang ilitum isi 25,000 a fridge pulotangte alanglitum chiklo jon long 5,000 nangpilote choklo lapupo. Kechengsi ke nanglitum 5,000 nanglodunnon. Lapen ke ahormu abang vanpo, bangso ahormu vantangdetlo pulotangte next installment abang ke chipiminon. Lasonsi kechakpon do dolo. Lapen ke non sitame lasonlo, alanglitum vanglo, lapen ke neliphan nangke-call ba, alangli sitame kesung kepho abanglo. Alangli ta kopine solar si kechonamdunpo, installment 3,500 pidundetlo. 10 arni abang ke, mate la June 10 arni abang ke ahormu nangthonpo pulo. Sitame 10 arni ta vanvedetlo, phone sitame receive sedetlo, 11 arni sitame son thakthaklo, 12 arni sitame son thakthaklo. Amatsi alanglitum isi a receipt kipi tekanglo pu, halaso a receipt sitame neliphan sitame la WhatsApp along nanglolo, nanglitum sitame langpon iktha. Dak nanglitum langpon iktha, bangso a receipt along North East Enterprise pusi alanglitum amen sitame chibiponlo, lapen ke a phone number an sitame do. Lapen ke serial number sitame dolo. Lapen ke a date sitame tokpamelo. Lapen ke kopi ahormulo, la sitame tokpon dolo. Luminous Solar System do. System pu spelling sitame chokche. Luminous Solar System Set do, lake 15,500 lapulo. Full ke, jongsi pachok lap anlo pulotangte. Alanglitum kipidun lake advance penlo 3,500 kipidundetlo. Lapen ke signature an sitame dak chipisetlo, Jeet Singh pu. Sitame non abang ke phone ta receive se, ahormu ta longle, tangka abang ke nohokbin. Lapen ke alangli chot lapu kali pu, kaprek kaprek atum ta dolang pu. Nani ador keso keso fridge lahai sitame ke-endun atum do pu. Advance konane 15,000 pidundet atum an sitame do pu. Lasi ilitum kachere beng nangji kenangsot, nanglitum bangso amen chot lapu ke kalilo. Kaprek kaprek enterprise amen pen, a company amen pen, nanglitum along sitame vangsi nangpachobai chokai thaiji. Ilitum non ke methang a-Karbi aphan an sitame ning kachetheret nangji apor kalipinlo. Lapen ke ilitum theklongle pin konane angtan amonit atum aphan abang ke lake imang imun ta hema nangnelo, ilitum aphan ahokpet pensi ahormu nangvanpiji pu abang ke. Ilitum hand to hand abang ke kaprek alamlo, hand to hand an sitame ilitum risk dolang. Ahormu mesen ma hingno dak ma halaso alam sitame dolang. Laso apotsi kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame, specially ke la rong ajo atum aphan, nanglitum jongsi neli video langlo pulotangte, nanglitum abang ardi chipiponnon. Komane ilitum rong ajo nanglut pen alanglitum ador kejum ahormu sitame nangpaso-o thaiji apotsi halabang sitame chepare setnon. Lapen ke non ason ason advance pen tangka pondetpo, jai ke nangtum lu masi ludun rinoi labang ke. Akaprek kaprek amen thaiji sitame a-formula abangke latum ke isivetji. Labangke hala ke to angtan amonit lo, labangke kengsang atum lo, lake ilitum aphan nangchongthuipo, nangchongthuipo. Sitame ilitum methang Karbi atum ta komane komane abangke nangchongthuidet thaiji. Laso pusi chepare senon, kadokave ta chepare senang. Neli hem sitame he lason lo, ahormu abangke longlo, sitame hala ahormu pen ador abangke chingbarbedet. Labangke neli le kenamdun ta kali. Neli abangke school alongsi do, neli pai abangke Kudrat alongsi do, Kudrat alongsi nangkejor. Banghini pinsomar atum Karbi atum alo. Alanglitum sitame mesen mesen alam ningje tekanglo pu. Labangke solar light si nangkejor. Labangke labangso solar light ador ke 2500 nangji pulo. 2500 pulo tangte mepiklo lake. Dak masi a-solar ta dolo, dak masi a-light ta dolo. Amatsi neli pai abang sitame thekpik repik chinipik pu abangke kali. Phone sitame nang-call ke neliphan ta, alangli abang mathalo athak kelang mesen masi. Ador chopakomdunlo 1500 an namdundetlo, namdun tanglo. Aphi neli hem vanglo, 1500 solar light namdun-etlo pute bah mepikji bon pu alamlo. Neli ahormu sitame nanglitum aphan nangpaklangpo. Neli ahormu langlo, lason ke kosonsi 1500 an ke-endet ma, kopisi dak special lason do ma pu langlo. Flipkart along ko-ansi ador do pu la. Hala sitame neli langlo. Labangke Flipkart along ke nani 400, 500, 600 lason saidelo. Ahormu sitame isivetlo, a-color sitame isivetlo, a-function sitame isivetlo. Ahormu sitame nanglitum aphan nangpaklangpo lahenlo ho. Nanglitum la Flipkart along sitame search lo pulo tangte longponji. Lasi 2500 lo to. To jongsi lasting pik, battery ta lasting pik pulo tangte hala sitame chok. Sitame hala arlo battery abangke achichivet. Hadak Flipkart along sitame rating dodo, labangke monit atum review dodo, hadak sitame arlo abangke a-battery ke la penan an battery ave, lasting ave, alomso penepo jutkok titi. Sitame 2500 pu, lake methang Karbi atum alo. Nanglitum kejor atum sitame bangso a-video nanglitum lang thaiji. Laso apotsi chelonchit an abangke nanglitum komatdu le choklem sitame, choklem tame, jor tame. Sitame nani pharo phli pharo po ahormu si nani rong dam pen 2500 tho, 2000 tho, 1500 tho pu an abangke lit ongchetlo. Chongthui me, chobai me pu aling le sarpi lake kiluvok lake sarbura lake lo thekthe thangta chine pu amatsi chongthui tapret abangke klem-ik nangne. Lalo lasi ilitum kechepajok nangji ason dopik, non alom e-oksi chicho chicho chot amvelo. Monit atum tangka ajoine meme henono asai keklem atum sitame dolo. Tangka ajoine kanghon kangjinso an sitame tengne laplo. Sitame halason abangke ilitum charli nangne, mesen ason an pen chepaduk nangpo, lapen ke ilitum mesen pensi ilitum tangka maha sitame kepavangji asai si klem nangpo. Lasi chere nang, un-an chere nang, komane angtan atum ilitum hem kevang pen. Nane sika kep ahormu si nane pharo hini pharo kethom pu nangpu sitame itum ludun nangnelo. Lapen ke market do, market along kopi koson ador ma hadak pen itum nam rong non hala si keme thuji. Lapen ke dothulang nane installment le enji sitame ilitum non ke kulat along sitame do, permanent kulat kai kejorver adim hadak si ilitum sitame choi nam nangpo. Ko nane inut amonit vangpo, bag nangchevek lokpo, lason offer do, lason do, lason do pu itum ludun nangne, manghu nangne. Pu an le chethan lam chonang, bangso video along puthot chetongthu nang kaprek video along prapjin pen dome thangme, kardom. Nangthan thek abangke, lasonsi nangthan kanglo mane, non nangke 15,500 along abangke non 3,500 nanglodun lote, anke hala bad baki 12,000 abangke achiklo ajon vang 500, 500 nangthap non. Anke mo 2 bosor kechoklo pulote laso aphreng ke complete lo, pujalo. Anke a-solar ke kosonlo pulote, a-solar abangke kiding 6 feet, anke battery abangke 24 volt duita. Lapen anke labangke fan ta san unlo, anke lang motor ta san un, lapen ako coloring TV ta san un pulo nangthan kang. Lasi anke laso apor anke nangtum non nang-endunlo pulote ne 10 tarik angbong nangphan nangputhaipo. Anke 10 tarik un-e pulote 12 tarik pulo, anke pini 12 tarik an abangke nangputhaiji kalilo, phone anta switch nang off laplo, la receipt along a-phone number anta do-etlo he. A-phone number dolo, anke la receipt ta nang dolo, anke poisa kepidun tang apor ako nang kepi nangji apor anta ap ketok ketok kanglaplo amonit ke. Amen abangke Jeet Singh pu. Punjabi amen ke. Amen binong kali ne kalang ne. Amen binong kali ne kalang ne, Jeet Singh, kedo ke Hojai Notun Bazar ta ha. Anke la receipt along latum a company kedo ke kodak dak lo kedo abang ke latum kedo abang ke. Mini company kedo ke a branch ke mini branch ke Guwahati. Anke Guwahati anke Nagaon, Hojai, Lanka, Diphu, Dimapur, anke Dimapur anke Jorhat, anke Dhupguri, bola. Dibrugarh. Oh, Dibrugarh. Anke labang ke Bongaigaon. Ladak la company la-an do tang, latum a branch. Kevang ahut ke inutvet ma? Kevang ahut ke inutvet. Bag si nangchevek ke album a-book nangchethap thot. Lasi anke laso a receipt apot neli photo nangputhai pon nangli laso apot news along pipi tha mane Arleng atum pachere na, ini ta Arleng atum ke neli ting aning ke si joi kilu atum saidi. Loss dun are. Non ta urang atum lok ta dak Rongkangtui urang ta free si gendun ho, 28,000 pu tho, 28,000 pen ke lata 14,000 lo tho advance pidun lata nanglele-detlo. Anke ladak Nodang ta hala Rajkumar abang ta lata hala musala pen ne kekoi po 3500 po lata 1000 advance pidunlo lata avedetlo. Sonsi thuki pon la bajalo. Lasi laso monit aphan hedi along kaprek le jordam sitame Karbi Anglong jorlo pote mane halatum pachiri inang laso receipt apot paklang dakra. Anke mane send chok tha photo mane Arleng atum tame la Karbi Anglong ra-an ke pachiri inang pu jalo. Chok non kethuki la binong ajalo. Ilitum chingki a voice record ta na record un-edetlo mo laso apot pipo he. Oi, oi, oi. Eke laso apot ta nangpathai plot pu mehai chok bo la WhatsApp la receipt apot ta nangpathai plot pu paklang oi nangli. Oi, oi, chok, chok. Chok.